All India Radio Kohima sungbinyu nzaunyu rhiro binzan sora tiso. Nthuko jolo ino hunhilo tep le sishiti. Karito jolo kong kanzandan. AFSPA khilao lo tseo kehi, Naga nyu le Dimapur, kagungwe Kohima keti, tsongchilo. Nthu keti state nyu precautionary dose yemio hen tsaro tsaro pe temi bano. Nagaland COVID-19 active cases le tsio tsare ko hungchwe thela so lo sample positivity rate le jinshong point hen tsaro tsanna thebin. Jolo aphi sishiti. Armed Forces Special Powers Act, AFSPA, khilalo tseo kehi, Naga nyu salo lo nche peshi tsikala le walkathon kilometer hen tsanna funche tsongkache tho thelo. Walkathon le ka kabinjong me ne Dimapur ka binzan sho ndu Raj Bhavan Kohima nyu akani thela. Raj Bhavan Kohima tilo rhiro kazi me theo tsinyu. Naga nyu katsülowa kachacha le AFSPA kentsung zo she. AFSPA khi kala lo kenji khi pe Mon District ki Security Forces adane Jongshu kala anyu gumi tsere pazichwe katsü memorandum lesi khi pe ato kilonser Narendra Modi katsü khi pe Nagaland ang benyu shishe. Global Naga Forum, NSF, NMA, Eastern Nagaland People's Union Dimapur lo Konyak Union Dimapur dane memorandum nyu sign thükenjü lesile ang Professor Jagdish Mukhi le Kendi Wongkhuka, Governor of Nagaland, Commissioner and Secretary le asung theo lesi khilo. Si kala nyu lo aka khwang lo otin kavünyu jeng kala nyu no kenjü hulo lo compensation pe anyugung katsü lo civil court hensing thü kazü khupe thüzü kala nyu katsü memorandum nyu thünjü. Nthu kati state nyu precautionary dose yemeo hen tsaro tsaro pe temi bano laso. Tsong state nyu vaccine bano kala aphi kasine lak tsara kanshan chio ye hemphu kahung chio tsio henzi pazi chio thela so. Lo tsüka healthcare workers le lak tsano ye hen tatse fung tsi ho tsaro tatse thebin. Lo che hen tsaro so the kala nyu le mi hen tsaro kanshan chio thebin yo. Ndu kati state nyu kayung chen tsare fun chio ka ngwe tsaro tatse kati nyu ye fung tsio henzio tatse le Covaxin bano. Nagaland nyu COVID-19 active cases le tsio tsarhe ko hungchwe kula so tsong sample positivity rate le jin tsika jin shong point hen tsaro tsanna thebin. Ndu state le positive case kashan nkio takwe tano lo COVID ko honyo mi tsarhe ko hungchwe le pono. Positive case kashan nkio takwe ka tsü nki pazi chwe le Dimapur. Kahung ne Kohima, meme le Mon, Peren lo Tuensang ki tanobin. Lo tsüka tsaro takwe le self testing, tsanna le returnees, kahung ne traced contacts lo meme le security personnel dangen tano. Lo pono kala tsare kahung chwe tsüle Dimapur ki ponobin. State nyu kohopfü kala aphi kasine ye shere kahung chio tsi shong shere meche. Lo pono kala aphi kasine ye shenreo tsi zio nki pazi che thebin. Tsüzaka IT, Science and Technology, NRE Advisor Mmhonlumo Kikon le ndu positive test thelobin. Kikon le koho shro pfü kabin zo sho ale home quarantine the kabin ko zo she lo gokla jong hu zoka sagole azong kangyu lao tsünyu no self isolation thelo lo tseo hi shibin. India le COVID-19 vaccine pe temi crore tsio hen fenkanshan chio lakh hen tsanna bano laso. Lo tsüka vaccine crore hen tatseo takyo lakh henzi le dose kari ge lo crore hen tsaro pazi chio lakh tsare meche le dose kahung ge thebin. Ntsoka kati COVID vaccination precaution dose lakh tsaro tatseo ye hen fe kahung chio kala pe beneficiaries adang bano kala Union Health Ministry le tasha shibinyo. Nthu kati vaccine dose crore kahung lakh hen tatse meche khipe ntsanyu kayung chen tsare funche kagungwe tsaro tatse kati nyu bano laso. Ndu khajo tagi tsanna kavü kati vaccine dose lakh hen tsano tsaro ye hentsero tatse khipe temi bano kela ko ministry le tashashe. Nthu video conferencing ka ato kilonser Narendra Modi le Puducherry ki wang nki pfünchü gen National Youth Festival khinsheshe. January 25 chü hile Swami Vivekananda kemyu zong tsong cheng kachwi zong higyo khipe National Youth Day tse shühe. India salu karachün thü kenjü lo senye thü nso longren kemyu salu thü kelüpe kenyu rhen kelo lo wa thü shitio nga shü kehe National Youth Festival Youth Affairs Secretary Usha Sharma le tasha nyu ka zo nzüshe. Covid katakhi genyu jong hu video conference ka nga ge shübin. Khin keshe kehun si ka National Youth Summit kehun thüti lo tsünyu salu le Environment, Climate Change, SDG led Growth, Technology ha kethe lo tado keshen tsong, nshinbo nyu tha kesha lo kensü, National Character lo senye thü nso tho jo kong yin byon akarashen pe zo shidi. Hakune All India Radio Kohima sunbinyu jolo ketasha nülo bin. Lo hakune AIR News Kohima YouTube channel ka mese jolo ketasha higyo nülo wa. Kehyun chen, 15 lo 16, class 9 lo 16 ki sü kebinyu segule rho tsinya yi COVID-19 vaccine dose keri gü benlayo tsünyu ntino normal classes nyu bino kowa School Education Department ne tasha shibinyo. Department of Health and Family Welfare le katasha khi keshi hontse, mapa pfünyu no anyanyu chen 15 ka gungwe 18 kati thü kebinyu zang gungwe akho keni tsin sorkari COVID-19 vaccination centers adanka kenrunyu vaccine banalo tseo Directorate of School Education ne tasha shibinyo. Class 1 ka gungwe 8 kati me class 9 nyu genyu online classes thüni no kowa ko tasha shibin. CBSE lo ICSE boards, government lo private leseka pe nyu aphu kehyun chen 15 ka gungwe 18 kati nyu leseka sü nyu di khule binyo khipe director.se.nagaland@gmail.com ka January 24 chü mhunde email thüshilo tseo tsinzen shibinyo. Ndü Wokha District ki ntsanyu kehyun chen 15 ka gungwe 18 kati nyu mi tsiho 66 le vaccine bano. DC Orenthang Lotha le vaccination rhiro khinshe shio India sorkari le temi süda phi thezi kechwi genyu vaccine khi keshi kongka sorkari cheno she. Lo mapa pfünyu headmasters lo leseka lo colleges principals dano vaccine kebang katasha khipe vaccine lolo kezüdan tasha shilo tseo DC le zo shibin. Peren District hensin consumers aphuno maung electricity bill thokenshün shilalo tseo Peren EEE Electrical le tasha shibinyo. Tsong kechacha aphu ka thü kezünyu consumer dangka department le disconnection drive thütia kebin hontse consumers dano maung tho shilalo tseo hi shibin. Chang nyu nga Ponglam Mini Hornbill Festival le ndü Jakza Rediscovering Our Sustenance joji hensin bion Parade Ground Tuensang nyu binzan sola so. Chang Khule Sachang Chang Tribal Hoho le Nagaland sorkari lo Nagaland Tourism zangkerhon jongpfü nga ge shibinyo. Nsi finri ketsinyi kethe tho jo kong gen bion, nshinbonyo thovü fi ketsang nchonlo lo tseo MLA Kejong Chang le kehunka zoshe. Tuensang jila ka GB pashe tsinge, Kamchung Chang le Ponglam nga lo arü lo arüla zoshe. Paulung nga hile kefashen thülo kehü nga lo nka zong kazi renyi zong wa ketho thülo kehü nga le tseo ale zo sinshe. Tuensang SP Vishal Chauhan ne Paulung Mini Hornbill Festival ching yihu nki kehunche stalls den khinsheshe. Lo nkontri bi kechong kika COVID-19 kehole chong kenye kebin hontse, Kekhwe ne kebinyu no petsü bin vaccine banola lo 2026 Kagwen 16 ketinyu sion ma kechanyu chüpe vaccine banalo tseu hi shibin. Omicron variant keho keshüne chürüni kebin genyu nensa kethe den thenzano hmung kejü pfülo mozon feet 6 kethon ki duno mbe no mhuno nshen zinbino COVID rüla ketso ketsü shü hobin ya tsülo call thebe state helpline number 1800-450-0019 ka shülo wa kenkin thyo jolo kon kentsenden den. AFSPA khilalo tseo kehi Naganyu le Dimapur, Kagungwe, Kohima keti tsonchelo. Nthu keti n state nyu precautionary dose ye mio hen 66 pe temi bano. Nagaland COVID-19 cases le 115 chü thela so lo sample positivity rate le 3.67 thebin nthu sha kelo jolo le tsüketi. Ntsoke ya tsülo hakune akhashe lo alo wale shibon lo yoko shi nuloti.